Moskvada narazılıqlar vaqtında tutulğanlar aqqında şahsiy malümat Telegramda yerleştirildi. Malümat çıqmasında Rusiye İç işleri nazirligini qabaatlaylar. Anda pasport bilgileri ve telefon nomerleri bar. Olar arasında jurnalistler de bar. Olar narazılıqlar vaqtında tutulğan edi. Üç saatten soñ post Telegram kanalından silindi. Hatırlatam, iyülniñ 27-sinde ve avgustnıñ üçünde Moskvada şeer duması saylavlarına muhalifet namzetleriniñ kirsetilmemesi sebebinden narazılıq aktsiyaları keçti. Aktsiya vaqtında biñden ziyade insan tutuldı. Taqiqat komiteti kütleviy tertipsizlikler ve zorbalıq maddeleri boyunca cinaiy iş açtı. Bu iş boyunca 12 kişi tevqif etildi. Narazılıq vaqtında insanlarnıñ politsiya tarafından köteklenmesini çoqusı uquq qorçalav teşkilâtı ve Amerikanen Avropa Birligi takbih ettiler.